Phre niphai throk arni Howraghat Higher Secondary School along Chief Minister Nijut Moina Scheme pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi arideng pen bang 100 sose school lo kacharli mumar atum aphan Nijut Moina Scheme tangka cheque keron asai dengpon. Bangso amei along School Principal Debendra Sharma pen mei chariponsi alangli pen mei kepha lamthe pachinipon. Bangso amei along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Tourism and Water Resource EM Ritesh Enghi, Karbi Anglong District Assistant Commissioner ACS Dipankar Bora lapen Howraghat Police Station OC Netra Kamal Sainika atum pen anparta Howraghat Higher Secondary School along thanbang atum lapen lo charli atum chetongdunsi ingsamjin pen Nijut Moina Scheme tangka cheque keron amei ingsamjin pen pachunpon. Pini Chief Minister Moina Nijut Asoni so scheme along neliphan dak Assam Sorkar pen neliphan daitto nangpi pen neli dak laso school along vanglo, laso ateng pen sitame lo dak 107 student dolo. Si formally cheque tame distribution lo, lapen dak cheque distribution along sitame lo pini a-program Chief Minister ala inaugural laso function lapen Chief Minister speech nelitum kadokave student pen danglok lapen dak teaching staff atum pen nelitum kadokave laso program along attend dun, laso program along attend dun ateng pen menang an so-arlo kecharli student atum aphan kemesen angthek si thek, lasi Karbi Anglong sitame lo along kaprek la ele angkang along dak itum Longthom adim Thongnokbe College lapen hala high secondary lapen dak Longthom adim do neliphan dak nangtanglo. Laso ateng pen hala Assam Sorkar pen laso guideline ateng pen sitame lo nelitum dak tang. Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.